nsen law law a lapran hta e, dai ni anhte Karai Kasang a nsen hpe e chye madat let e hkrung chye ra ai lam hpe tsun ai. Dai gaw, anhte a shawng lam sak hkrung lam hpe e grau na mai kaja ai, chyeju hpring ai, ngang kang ai ningbaw ningla tai lu na de galai shai ya lu ai lam re ai. Ngwi pyaw ai, chyeju hpring ai, manap hte nhtoi rai u ga, Karai Kasang anhte hpe bai jasu la sai re ai majaw gaw, dai ni na nhtoi hta e Karai Kasang a chyeju hta e ahkawm nga ga. Dai hpawt anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe madat let e, nhtoi nnan hpe hkam la lu na matu, shaman chyeju daju Karai Kasang hta noi nga ga, ngu ai mungga ga baw hpe anhte rau sha jawm myit mang yu ga. Chyum daw npawt hpe hti na nngai, Tara Jahprang laika daw kaba 30, kaji 19 byi kaw na 20. Dai rai nna, nang hte na amyu matu ni hkrung nga lu myit ga gaw, asak hkrung ai lam lata la mu. Na a Karai Kasang Yehowa hpe tsawra u, shi a nsen madat mara nga u, shi hta manoi manat nga u. Kaning rai nme law, shi gaw na a asak hkrung lam hte na a prat galu na lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, 2026 hta e, dai ni anhte lai wa sai ten hta e hkam la ai chyeju ni law ai zawn, galoi mung n hkam la ga yu ai chyeju nnan ni de anhte hkawm sa lu na matu, ndai mungga gaw yawng a matu Karai Kasang shadum ai, jaw ai mungga rai u ga, ndai mungga hta e lam yan masum hpe anhte atsawm myit yu na lam lawm ai. Langai gaw hpa rai ta, ngu ai shaloi gaw, nang asak hkrung ai hte e nga mu nga mai lam hpe e lu la na matu da, na a Karai Kasang Yehowa hpe tsawra u, Karai Kasang hpe e tsawra u. Sak hkrung lam a myit mang ai shaloi e, nang ngai tsawra nga ai gaw hpa baw rai kun? Nkau mi gaw ja gumhpraw hpe grai tsawra ai, nkau mi gaw num hpe grai tsawra ai, nkau mi gaw la, sumtsaw sumra hta grai tsawra ai, nkau mi gaw KTV sa de grai tsawra ai. Rai timung, dai ni anhte a shawng lam galu galang hta e ringchying ai chyeju hpe hkam la lu na matu, nambat langai gaw Hkristan sak hkrung lam hta hpa baw ahkyak a ta ngu, Karai Kasang hpe e masin salum lawm ai hte e tsawra chye ai akyang lailen myit jasat, ndai hpe e garang na hpe tsun ai. Dai ni anhte Mahte laika daw kaba 22 kaji 37 hte 39 hpe e anhte bai wa hti yu ai shaloi mung, jep ai tara mahkra daju gaw hpa rai ta nga na, Yesu hpe e mungga sa chyam ai, san ai shaloi, Yesu gaw hpa baw tsun ai, dai Madu na Karai Kasang hpe, na a myit masin kraw lawang mahkra hte, na a myit mang ai lam, na a n-gun lagaw, tinang a myit mang lu ai atsam rai mahkra hte tsawra u, kamhpa u. Sak hkrung lam a laru ni hpe e hkrum ai shaloi, nang hkrai sha mau mau rai na e, tsa lu adung taw, masha ni hpe tsun dan hkawm rai na e, jaw bung kaw sa sui taw e, India kan bawng kaw sa dung taw rai na e, nang hkrai sha, dai gaw u shajung zawn ai hkum dung ru taw, Karai Kasang hpe e masin salum lawm ai hte tsun dan u, nang tsawra ai, kamhpa ai Karai Kasang rai sa i nga jang, shi hpe yawng tsun dan u. Tsawra ai Karai Kasang, asak hkrung ai Karai Kasang hpe e tsawra ai, kamhpa ai ndai myit gaw, dai ni anhte a shawng lam a galu kaba chyeju hpring na daju re lam hpe e tsun ai. Dai re ai majaw gaw, ramma ni, anhte kanu kawa ni, 2026 ning kaw na du na ra shaning law law hta gaw, dai ni anhte nawku jawng ni sa ai ten hta e masin salum hpe hpai sa wa ga, kalang la anhte ramma ni, lai n lu ai de na ni nga yang, sam nawku gaw dung taw ai, rai timung, online ni hpaw da na, sumtsaw ni hte chatting galaw, ndai ni gaw chyeju hpring na lam n nga ai, Karai Kasang hpe n gawn n sawn re ai lam ni re. Hpa baw majaw dai hku n mai galaw a ta nga yang, na a Karai Kasang gaw asak hkrung ai Karai Kasang re ai majaw gaw, nang wan set hpun rai na ai sa dung dan ai hte n ngut ai, masin salum hpe e lawm let, 2001, 2002 re ai, Karai Kasang hpe sa nawku ai ten gaw, Karai Kasang hpe e myit maju jung ai hte e nawku chye ra ai. Tingnyang kaw e tinang ra ai masha mi dung dung, kadai mi dung dung, Karai Kasang hpe grau tsawra ai myit gaw, dai nawku hpung kaw e shang lawm nga ai kaga masha ni hpe n ju n dawng ai myit hta grau ra ai. Dai re ai majaw gaw, asak hkrung lam chyeju hpring na lam, dai ni anhte 2026 kaw na du na shaning law law hta ngang kang ai chyeju hpring na matu, nambat langai na zaw si gaw, tsawra u da, na Karai Kasang Yehowa hpe e tsawra u da. Nambat lahkawng hta gaw, nye a nsen madat u, nga na, tsun da ai lam hpe mu ai. Dai ni anhte gade a nsen hpe lata na madat na, nanhte ramma ni, anhte hpung masha ni, Facebook yu re shaloi, anhte galang lang atsawm jep jen yu ai i, gade na nsen rai ting madat ai, hkrup mara bai comment galaw jaw ai i, atsawm sha n chye sha, dai ni anhte masha ni law law a nsen hpe na yawng yawng na ai, hkan jawp lawm ai, hkan madat na ai, kam shut ai ten ni nga ai. Rai timung, mahkra hta e dai ni anhte nsen law law a lapran hta e, dai ni anhte Karai Kasang a nsen hpe e chye madat let e hkrung chye ra ai lam hpe tsun ai. Dai gaw, anhte a shawng lam sak hkrung lam hpe e grau na mai kaja ai, chyeju hpring ai, ngang kang ai ningbaw ningla tai lu na de galai shai ya lu ai lam re ai. Dai ni anhte Chyum masa hpe hkaja nga ai Chyum ninghkring kaw na i Augustine ngu ai wa gaw, gaida kasha re ai, ja gumhpraw lu ai, rai timung shi ramma re ai ten hta grai n hkru ai wa re ai, i num hte seng ai mahkra shi galaw ai, lu hpa sha hpa pyaw hpa yawng shi hkan ai, kanu gaw galoi mung Karai Kasang hpang de kasha a matu akyu ara hpyi ya, galoi mung kasha hpe shi htet da ai, nang myit ru ai hkying ten ni hta Karai Kasang a mungga hpe e hta hti madat dat yu na hkum malap ngu na tsun da ai. Hta sha n-ga na, shi a yup ku makau gaw e Chyum laika mung tawn da ya, galoi mung kasha yup ku gaw akyu sa hpyi ya ya re. Kalang mi na ndai Augustine gaw shi shana tsa lu bran i pyaw bran rai na hpang jahpawt yup rawt wa re law gaw, kanu tawn da ya ndai Chyum laika hpe shi mu rai na she, majoi mi le i shi grai hti mayu na re, majoi mi hpaw galam na she shi gaw hti dat ai shaloi e, n hkru n kaja ai wa gaw tinang myit mang ai lam hpe kau da na, ngai hpang de kayin wa u ga, ngu ai ga si tai wa hti hkrup ai da. Loi gaw shi gaw, n taw kadai e tsun jaw taw i, kadai e tsun mayu i, ngai wa rai taw i, n hkru n kaja ai ngu gaw ngai wa hpaw galaw ai gaw, n hkru n kaja ai ngu hpe shi gaw grai bai i, myit yu bang mat wa shaloi gaw, ga shi wa e, ndai Karai Kasang a tara hku na hkum galaw ngu ai mahkra wa shi wa tam sha taw, galaw sha taw wa rai taw shaloi gaw, dai gaw dum hprang mat ai da. Tsawra ai ramma ni, hpung masha ni, dai ni anhte ding yang hti nga ndai Chyum daw gaw, nang myit ru ai ten hta, hti ai ten hta, nang hpe shaga ai nsen n bung ai, nang n-gun hpring taw ai ten hta, nang hpe e tsun taw mungga mung n hpring ai, e n bung hkat ai. Rai timung, ndai Karai Kasang a mungga gaw nang hpe e shaga wa ai shaloi gaw, aw, na a myi moi na galaw mawn ai n hkru n kaja ai akyang ni i, ndai mahkra gaw mai kaja ai de e yawng mat wa lu ai, i chyeju hpring mat wa lu. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte Yesu Hkristu ngu ai Karai Kasang a mungga hte anhte gaw, anhte lang nga ai Chyum laika hte anhte naw mai matut mahkai taw nga ai. Dai rai majaw, anhte hpung masha ni, 2026 hta e nawku jawng sa, anhte hpung woi ni kaw na hkawt, i Karai Kasang a mungga hpe madat ai hti ngu ai shaloi gaw, hpung kaw na i online kaw na sha lang na hti ai, dai hku n rai sha, anhte hpung woi ni mung, i nawku woi ai, ndai Chyum laika pyi she n kam lang hkra rai na, i hpung magam gun ai ngu, ndai ni gaw anhte n jaw wa sai, i dai rai majaw gaw, i Karai Kasang a kashu kasha hte bung pre ai grau na gaw, laru htat ai Myen mung kaw ai nga ai rai majaw, galoi ten wan si mat na, n si mat na, anhte n chye. Karai Kasang a mungga hpe sha gaw, tinang du ai shara shagu kaw ai hpai sa let ai, myit ru ai ten, yak hkak jam jau ai ten, e, ndai Karai Kasang a nsen hpe akyu hpyi ai hku na anhte madat ga, shawoi lani mi kalang sha hpyi yang, ya lani mi masum lang hpyi ai akyang ni hpe anhte shaman ga, myit ru ai ten, e, Karai Kasang hpan de e man yawng let e, anhte shi hte law law shaga let e, shi a nsen hpe madat ga, grau na gaw, Chyum laika hti let Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a nsen hpe madat ai akyang hpe, dai ning kaw na anhte ni shaman mat wa yu ai shaloi gaw, shawng lam kaw e anhte hpe hpa baw byin shangun mayu ai, ngu ai, ndai shingran, yup mang hte awng dang ai lam hkam la lu na re. Jahtum hta e hpa baw tsun da a ta, e, na Karai Kasang hpe manoi manat nga u, e, manat nga u nga lu, lapu du manat ai zawn, anhte kasha ma ni, shanhte hkawm na n kung n kyang ai ten hta, anhte kanu ni hpe, anhte kawa ni hpe, ning rai na noi ai zawn e akyang hpe tsun da taw nga. Noi u da, Karai Kasang hpe noi u da. Dai ni, Karai Kasang hpe e noi ai ni gaw, shanhte a myit hkri lit li ai tsinyam tsindam kaw na lawt lu ma ai. 107 lang na shakawn kungdawn hpe anhte dai hpawt rau sha jawm hti yu ga, shaloi nang mau na, hpa baw mau na ta, ngu ai shaloi gaw, ga si ga yan langai mi sha wa, shara mali ting gaw lawm taw nga. I dai ni anhte mungga hpe madat na n-gun lu ai, n-gun la ngu gaw, dan re ni a majaw, anhte Chyum laika hti ra ai, Karai Kasang a nsen hpe madat ga, ngu ai rai sai i. Rai gaw, ndai gaw hpa baw rai ta ngu, kaji 6 gaw galang mu ai. Ndai Chyum laika kaw na masha ni gaw, manu mana myit hkri lit li taw sam ai. Rai timung, shanhte manat ai, man yawng ai gaw kadai hpe rai ta, ngu ai shaloi gaw, shaloi shanhte gaw, tinang a ru tsang ai hta e Yehowa hpe hpyi jahtau mu ai rai nna, shi gaw nni nhkri yawng hta na shanhte hpe shaw dat mu ai. Ndai ga si hpe sha, daw kaji 13 hta galang bai raw nga na bai mu ai. Shaloi shanhte gaw tinang a ru tsang ai hta e Yehowa hpe hpyi jahtau mu ai rai nna, shi gaw nni nkri yawng hta na shanhte hpe shaw dat mu ai. Nang matut na hti mat wa yu, ndai chyum daw, ndai ga si hpe sha, kaji 19 hta kalang bai mu na, kaji 28 hta e kalang bai mu na ra ai. Dai re ai majaw gaw, ndai uhpung uhpawng ni gaw tsinyam tsindam kaw na lawt lu ai lam hpe e mu lu ai. Dai ni anhte Esaia laika daw kaba 38 kaji 1 kaw na 6 hpe anhte wa hti ai shaloi mung, ndai myihtoi Esaia gaw hkawhkam Hezekia kaw sa na, Karai Kasang a mungga myihtoi ga wa tsun chyawm, nang si sa na re ai, da, dai majaw gaw yawng hkyen da sanu, nga i. Ndai shiga hpe na dat de hte, hkawhkam Hezekia gaw kalang ta Karai Kasang hpang de shi man yawng mat ai. Yehowa e, da, ngai hpe matsan dum lu rit, da, ngai na a man kaw e hkawm sa ai wa re le, ngai hpe matsan dum u, nga na she, hkrap myi prwi hte Karai Kasang hpang de bai man yawng let, manoi manat let shi byin yu lam hpe shi hpyi la shaloi gaw, Karai Kasang a masin salum gaw n dang nga ai. Myihtoi Ezekia, ndai Esaia byin naw nta de grai n du she, hkawhkam wang kaw sha naw nga nga ai hkying ten hta, ala nang bai wa su da, bai nhtang su, o, hkawhkam Hezekia hpe ning ngu su da, nang si sa na re ngu di ngai tsun ai rai timung da, ya na akyu hpyi ga ngai na sai da, na asak hpe ngai 15 ning ngai naw jat ya na da, hpyen mahkra kaw na mung ngai makawp maga la na, nga na, dai chyeju hpe hkam la shangun ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni nang sut su mayu ai, arawng aya lu mayu ai, nhtoi du ai shagan zawn re masha gaw tai mayu ai, chyeju hkam la mayu ai. Rai timung, chyeju jaw ya lu ai wa hpe e shingdu dat kau ai, sak hkrung lam hta hkawm sa rai jang gaw, dai ni anhte tam nga ai lu na gaw, hkrun lam grai naw galu na re. Dai ni nang chyawm gaw, ndai mungga kaw tsun da ai hte maren, Karai Kasang hpe masin salum lawm ai hte tsawra let shi hte hkawm chye ai, shi a nsen hpe nsen law law lapran kaw e lata na madat na hkawm chye ai, yak hkak ai lam hkrum wa yang, myit daw myit chyum na zawn e hkrum wa sai, Karai Kasang hpe manat let e, kasha gaw kawa hpe aput let tsun dan taw ai zawn re na e, na a sak hkrung lam hte e, nang ra ai lam hpe e chye gaw gap la rai yang, nang tam taw nga ai chyeju nlang hte gaw, grai lawan ai hku na nang kaw du wa lu nga ai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.